Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˉ lawˉ peu te lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ceˇ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, sehˆ ha pa maˇ caˍ pa awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo teˇ diˬ hpehꞈ k'ai tuˬ sheˍ k'oˆ ve law mehˍ. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi taˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi, sehˆ ha pa maˇ caˍ pa awˬ hk'aw lo le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo teˇ diˬ loꞈ la tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo kaꞈ laˬ leh awˬ vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o le gawˬ lehˬ ve awˬ shaˉ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ le. Peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, a lo mvuhˇ cha tsuhˆ ve k'oˆ ca k'oˆ leh kaꞈ, g'aˇ va kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ le, shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ le mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ. Hk'e k'o mvuhˇ cha k'awꞈ a leh kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, iˉ kaˆ maˇ chaweh maˇ chaweh dawˬ leh le, uˉ cuˬ pehˆ maˇ k'oˆ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ laꞈ teˇ zuhˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve awˬ shaˉ chi kaꞈ le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ heˆ ve lehˬ le ngaˬ hui maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e ve a naˍ naˉ le neˉ hui awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ lawꞈ ve le chi hk'e hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Hk'e k'o ceˇ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ ga laˇ tuˬ law mehˍ le. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ nyi nyi k'o 10% taˍ leh 20% lawˬ le. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e tehꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ law le, 10% taˍ leh 20% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ law le. Hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ a ciˉ laˬ maˇ k'ai tuˬ law le, 20% taˍ leh 30% ceˇ. Kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ le a ciˉ maˇ law, 20% taˍ leh 30% ceˇ. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi htaˇ le, laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tuˉ k'o i yaˍ law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ bon daꞈ k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ laˬ laˇ k'o le, mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ laˬ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ teˇ hpaˍ le awˬ viˆ viˆ aꞈ ve iˉ shiˍ awˬ diꞈ uˉ hpehꞈ la awˬ ve teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh vaˇ suhˍ laˬ laˇ k'o lehˬ le, k'awꞈ suˆ ce peuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ ceh laˬ laˇ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ te leh vaˇ suhˍ a ciˉ taˇ laˬ laˇ heˆ ceˇ le. Chi teˇ ceuˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ viˆ g'aˇ hteꞈ viˆ leh awˬ suhˍ uˉ le g'aˇ hteꞈ diˬ chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, gu hehˉ leh faˍ taˍ mehˍ le awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw neˇ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, gu hehˉ leh faˍ ve lehˬ le daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le k'awꞈ nyi a nyi sheˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ po hto mvuhˇ cha tsuhˆ lehˬ, haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e le, 38 taˍ leh 40 องศา hk'a gaˬ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ haw ve awˬ shaˉ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, 44 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Haw ve awˬ shaˉ, a loˍ, haw ve k'o ngaˬ ca dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ma. A ma te leh k'oˆ k'o ngaˬ hui hk'e le a naˍ maˇ daꞈ ve le, oˉ k'oˍ naˍ ve migraine a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, haw ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ laˇ k'o, oˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ naˍ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpehꞈ bawˬ jaˇ le. Haw ve awˬ shaˉ k'oˆ hto hpehꞈ bawˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ha pa suhˉ 3 nyi awˬ hk'aw lo le, ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ hpawˇ naˉ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ haw ve awˬ shaˉ le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ ma hk'aˬ ma taˆ ve le k'oˆ k'o le, Ceˇ haiˇ hpawˇ awˉ lawˉ nyi a haˍ le, จังหวัดเชียงราย hpawˇ 36 ceˇ, แม่ฮ่องสอน 38 ceˇ, Ceˇ maiˍ 39, Hpaˍ yaˇ 39, จังหวัดน่าน 38, ลำพูน 39, จังหวัดลำปาง 40 leh จังหวัดแพร่ 39 ceˇ. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi awˬ hk'aw lo hawˬ ve awˬ shaˉ taˆ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chaw Laˇ paˍ law mehˍ le. Laˇ paˍ hpawˇ shu aꞈ kehˉ haw jaˇ law mehˍ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw ve awˬ shaˉ 40 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ. Laˇ paˍ hpawˇ le yaꞈ nyi haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ceˇ maiˍ law k'o 39 naˉ le, ceˇ haiˉ a tcuhˉ hk'e a heꞈ le 36 ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh haw ve awˬ shaˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le chaw paˉ oˇ paˉ lo hk'aˬ hk'e ma hpehꞈ ve awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.